Pamiarsa, pandemi COVID-19 sampun ngaunang perekonomian, nanging sektor pertanian sampun mabukti prasida degdeg ring kahanan kaon sakadi mangkin. Ring kala pungkuran kaptiang pertanian sida nglimbakang ekonomi, mangda Bali nenten wantah ngandelang pariwisata. Ring kawéntenan sayan akéhnyané perusahaan sané ngruruh pamikarya anyar, matetanduran kadadosang selah pamargi sané pinih becik. Kawewehin sektor pertanian wantah pinaka silih tunggil sektor sané kantun sida degdeg tur nglimbak yadiastun ring masan pandemi COVID-19. I Wayan Artanaya, penyuluh pertanian Dinas Pertanian Kabupaten Tabanan maosang, ring tengahing masan kaon sakadi mangkin, petani kapatutang madué inovasi tur mautsaha, santukan asil pertanian puniki kabuatang pisan ring sarahinan krama. Janten pamargin puniki taler becik anggén nglestariang pertanian Bali. Karyanya, Pak, ya, berkarya, kita menyediakan barang-barang, nanti suatu saat kalau keadaan sudah pulih, kan, kita punya stok, artinya kalau ada permintaan, kita sudah bisa mensuplai barang-barangnya tersebut. Silih tunggil petani I Wayan Windia maosang, kahanan pandemi COVID-19 nénten dahat mayus ring panglimbakang pertanianipun. Dané nlatarang taler, wénten silih tunggil sawitran sané keni PHK, raris mauas wagina ka widang pertanian, santukan wantah sektor inucap sané kantun nglimbak ring masan pandemi. Sudah umurnya sekian tuh merasakan nggak ada rasanya COVID tuh loh. Tetap beraktivitas ya? Nggak ada tuh. Karena kita terus beraktivitas di sawah ini sebenarnya. Kena sinar, apa segala sesuatu terus panas. Kaptiang ring galah pungkuran, pertanian sida kadadosang silih tunggil pamargi antuk ngicén selah pakaryan majeng krama. Yadiastun ring pedésanan, krama kantun ngruruh pangupa jiwa sajeroning ngwangun ekonomi, majanten nénten kantos nuju kota. Putu Ratna, Bali TV.